Цӕгат Ирыстоны куыст чи агуры, уыцы адӕмӕн афӕдзы райдианӕй фыццӕгӕм августы онг рахай кодтой 310 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуыс ӕнӕмӕнг ӕгуыст адӕмӕн стыр ахъаз у, уый фаронимӕ абаргӕ у дзӕвгар фылдӕр. Уыцы хцайы фӕрӕзты фӕрцы нӕ республикӕйы экономикон уавӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттӕн комитеты разамонӕг Платы Альбинӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы бирӕ адӕм сты ӕгуыст. Сӕ нымӕц схӕццӕ 20 минмӕ. Ацы аз фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ йӕ куыстӕй чи фӕхауд, уыдон райсдзысты 12 мины. Уымӕй уӕлдай ма сын лӕвӕрд цӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, сӕ сывӕллӕттӕй 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдонӕн. Уӕдӕ ма Платы Альбинӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстдӕттӕн комитетӕй ӕххуыс чи исы, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай кусынц ӕндӕр бынӕтты. Куыд ма загъта, афтӕмӕй коронавирусы низы тыххӕй адӕм сӕ куысты бынӕттӕй фӕхаудысты. Комитет сын цасдӕр рӕстӕг ӕххуыс кодта, фӕлӕ ныртӕккӕ бирӕ бӕстыхӕйттӕ фӕстӕмӕ райдыдтой кусын. Комитеты та адӕм къаддӕр нӕ кӕнынц, загъта Платы Альбинӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ ӕгуыст адӕмы ракӕной ӕхсӕнадон куыстытӕм. Зӕгъӕм, кӕд мыййаг искӕй йӕ куыстӕй ӕрвитынц, уӕд уал ӕй ӕртӕ мӕймӕ ракӕндзысты ӕхсӕнадон куыстытӕм. Ацы программӕйы фӕрцы бирӕ адӕмӕн баххуыс кӕндзысты, уый хауы паддзахадон ӕмӕ муниципалон куыст чи кӕны, уыдонмӕ.